pussy hole, unu a idiot. Go if unu a drink rum and tamarind. California Expo. Done know seh a one Scully dat represent, yuh know. Buy out di jaws dem, yuh know. 'Cause yuh done know seh dem sweet and nice and sexy, yuh know. All a di sexy girls dem come out and buy di jaws dem, yuh know. 'Cause dem look good and nice, yuh know. But one good time, Flana. Yuh done know seh a one Claremont, yuh hear dat? Big up unu self, yuh hear dat? Go tap him, no, man. Go tap him, man. Mek him tan. Man, him kill, man, him kill him, man. Move down now, pussy. Who yuh left him? Mek him tan. Love it. Go on now, now. Go on, excitement, you know. Nobody kill him. Drink and go, yuh pussy clot, yeah. Pussy hole, unu a idiot. Go if unu a drink rum and tamarind. Then mek him come back, mek him come back. Come back. Because yuh a pussy, weh yuh a drink rum and go and suffer. If yuh jump go home. Yuh remember telling mi? It done. It done. Yuh see, nothing done. None no bloodclaat done. Pussy nuh done. Lick. Broke yuh bloodclaat. Very good, very good. Man, yuh did know. Like that. Pussy. Like that. Yuh bloodclaat. Yuh very good. Bloodclaat. Yuh gwaan, man. Yuh gwaan. Mi nah run from yuh, no. Mi nah run. Body, body. Booba. Prudent never deh yet. Yuh cyaan deh wid Prudent. Ask her. Ask her. No, bro, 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 Prudent nuh deh. Yo, yo. Yo, yuh hear mi? Yuh hear mi? Yo, I'm call one a mi woman dem fi tell yuh. Yuh hear mi? Never. Prudent will never. Tell him. Come, come on, tell him. Come on. Boy, Prudent, all when him blind. All when him blind, him nah look pon yuh. Tell yuh, bro. If one big breeze touch yuh, yuh blow away. Bro, yuh did. Yuh come like one likkle leaf. Prudent will never. Gwaan go help di gyal dem wash di plate. Bro, listen, dawg. Listen, dawg. Listen, dawg. Yeah, just coming up the farm. Go help dem clean up di house. Gwaan. Yo, yo. Bucket. Gwaan. Bumbo hole. Gwaan weh yuh a go. But Prudent. Go lick. Man, mi buck. Mi a big bindi. Mi buck big man. Awa, awa, awa. A big man mi buck. A big man mi buck. A Jogi mi buck. And a Philip mi buck. Awa, awa, awa. Awa, awa, awa. And di other time seh, plop. Nuh seh so, man. Hey! Oh, God. Alright. Nuh seh so, man. Alright. Awa, awa, awa. And blah, blah, blah. And mi know seh cocky sweet. It go in di heart and it cry. Go away, girl, want fi bawl out. Bly, bly, bly. And some Jogi deh. And some Jogi deh. Bly, bly. And Philip seh, bly, yard man. Fuck yeah. Take money, girl. Take bum, bum. Bumboclaat. Take money, girl. Boy, Auntie Sheena turn artist. What you mean? One Auntie Sheena, man. Boy, boy, boy. Oh, God, man. Say that, man. Mi tell yuh seh, oh, a so mi a go. Mi understand. Pretty girl. Give mi one video. What kind of video yuh want? Yuh know di people dem love how yuh. Mi seh mi cyaan believe mi see yuh. But di people dem nah support mi though, because man mash up mi glasses and inna court, and di judge dem, dem just a draw, draw, draw it out. A sentence mi. One man name Delroy. Mash up yuh glasses? Desroy. That one deh weh yuh have on now? Yes. Work with Security Pro. And mi get to understand that di police dem never even want to do anything. Di owner of Security Pro now a one ex-police. Oh, so because of that, dem nuh want do nothing. Nothing nah come out of that. Name Boswell. No, it deh court, inna court. It deh court now? Yeah, into di court. But yuh look fat though. So what really happen, mi stand up on mi foot. It wouldn't inna di court. Where yuh seh yuh a go? Out a roundabout. Di roundabout? Alright. Deh so mi a lef yuh, enuh, auntie. Yes, because mi know how di thing set. No things, auntie. Di man dem weh as daylight unu a buy special cigarette and weed. Mek unu buy some carrot, pine, ginger, cucumber, soursop, and blend up and juice put inna unu body. Especially dem mek unu sperm likkle drop. Di sperm nuh have no strength inna it. Di cocky nah get up good. Unu stay 1 minute or maybe 2 minute pon di woman dem. Sometime as unu push in, unu come, unu body weak, unu waistline weak, unu sleep right through di night and a buss snore. One whole heap a bloodclaat special, special, a mussi special cream. It not doing unu no favor. Mi nuh seh unu fi drink di special, yuh know. But also drink natural juices too. A just pure bloodclaat special. Special in di morning, special in di afternoon, special in di evening, special in di night, special in di before bloodclaat day weh darker than when daylight out. Wah happen to unu a special so? Mi have a shop and mi sell special, yuh know, but bwoy, mi nuh like when di young bwoy dem a kill off dem cocky wid di too much special. Unu need fi buy soursop, beetroot, pine and carrot. Buy di melon and eat di melon go down to di white part. Buy some fish oil pill tek inna unu body. Some one a di man vitamin. Cause di gyal dem seh unu nuh have no use. Memba seh a cocky unu have, unu nuh have pussy like wi, yuh know, fi wi hold nuh haffi get up, yuh know. Unu cocky haffi get up and unu nuh have enough blood fi pump di cocky. So di cocky light, it nah no weight. Some a unu have di big old a cocky dem, dem big and long and di blood nuh inna unu body fi pump it up. Drink natural juice. Unu want some real big woman fi mek some natural juice. Di likkle gyal dem nah mek no natural juice gi unu. Pure bumboclaat special, one special. Mi sorry seh sometime, bwoy, yuh haffi sell di rum and di boom. But yuh just a watch dem a kill off dem bloodclaat self wid it and dem nah bend up no natural juice a drink. Mi haffi talk to unu, man. Nuh because di rum a sell hard and di special. Dat mean it's not a trend. Yuh can buy one, two special a day. But yuh mek sure yuh drink di soursop juice, beetroot, boil yuh porridge, drink up yuh soup. Unu just want fi fuck di big woman dem weh know fi bloodclaat prepare good things go inna unu body. Some Irish mash. Carrot juice, yuh boil all yuh carrot and blend up it. Put yuh tin milk and everything inna it. Boil yuh pumpkin and mek yuh pumpkin juice. Eh? Pure bloodclaat special. Shopkeeper cyaan siddung cause special pon top a special, she haffi have bloodclaat serve and bartender. Better unu buy one Guinness or one Dragon, man. Just pure bloodclaat special and mash up. Mek dat turn unu, di special a turn unu inna special needs. Di special a turn unu inna special needs, cause unu cock nah set up. Enough blood nuh inna unu body fi pump di cock. Di woman dem a pure bun unu a get and di woman dem a complain. As yuh lift up, it drop. He said, "Blessed is the man that walketh, and the God of Jacob. He will be till soon be over. He will be raised unto the life." Oh, praise God. And we need to hear, tap up it, please, the word of God. Tap it up, man, tap it up. We must be a change. Praise the Lord. I have 10 more minutes left, 10 more minutes. But God is not dead. The sermon gwaan good, 'cause some people need to hear a warning. You need to hear. I tell one day, I preach to people of God, if I go out a road and I see a man pon mi wife, mi nah trouble him. But when it done, it is trouble. 'Cause man shall not live. Mi cyaan have mi wife. Mi nuh married yet, but mi tell all di man, careful! God Almighty. And yuh go out and yuh give yuh wife bun. Yuh deh wid dat man tonight. Yuh deh wid John Brown. And when yuh go in, di man beat yuh. Throw water inna yuh face. And call yuh nasty nigga, but I By the time Pop done cut melon, everything, nyam off everything. Bloodclaat, watch him. Pine. Yeah, people know him a do, man. Man know di man, man. People nuh idiot dem, yuh know. Come, people, share up live, share up live. Clean. Clean, uncle. No, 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 no. What yuh do, Mister Man? Mi a deal wid dem nuh fuck man and love man and dem. Okay, yuh clean. Copy, tek one picture, tek one picture. Tek one picture now. Nah, tek no. Di two likkle pickney a fling pon mi. Who a fling pon yuh? Come on, one a fling stone. No, mi nah fling stone and go after lick out nobody and mi go through wid dem. Since when mi deh pon dat, mi deh pon di way. Yuh see what I mean? If mi waan buy stove, gas stove lock up inna fi mi business. No thief and rob. And lock up in dem now weh fi yuh cook inna mi place. Yuh celebrity, yuh know? Mi nuh deh pon weh dem deh pon, man. Nuh deh pon weh dem deh pon. So, no gyal, no. Wah mek yuh nuh want no gyal? No gyal, so set up who fi set up round deh. If yuh get a gyal, man, get a broke. No, no, mi nah broke. A just so mi come down do it. Get a gyal, man. A far mi a come from dem, bwoy. Mi nuh know, yuh know, man. No man nuh mek mi run lef, man. 30 year now, yuh nuh have a gyal, bredda? Get a gyal, man. Mi nuh want no gyal. Tell Cooker seh mi nuh waan see him mother bloodclaat right now. A dat yuh weh come a Brownston. One if I, yes, a night mi, yuh know. One if I line dem a look, one if I line dem a look fi him for. Bloodclaat, gyal. Hey bwoy, I line dem weh yuh tek up so, yuh know. Police a look fi yuh. Police a look fi bwoy, yuh know. Police a look fi bwoy. Yo, bredda, yuh really have dem? Him couldn't go pon mi phone a bloodclaat if him can't tell mi what is will. Yuh dunce. Akeem right. Hold on, dunce. What is will? What is will? When somebody work yuh and nuh pay yuh, boss man, him will yuh. Dat mean seh him will. And yuh will, 'cause yuh don't know why it is. Mi ask yuh over almost nearly 10 time and yuh can't tell mi seh, Prince, and dat is. Unu a ask why water red? Mi throw heap a, mi throw syrup in deh. Mi cut up million inna it. Mi throw one caucus bag a sugar. And today a mi pig birthday. So unu never over yah see caucus bag a sugar deh? Weh mi throw inna di pool? Melon. Mi test di water. Mi throw dis yah in deh. Bredda, mi throw whole heap a juice in deh. Mi throw sugar in deh. And sitten. Hold dis up. Hold dis up. 6K people. 6K people. Come. Come, come, drink. Drink. Yeah, man, mi mek yuh over yah fi yuh today. Come. I eat mek yuh fi yuh today, man. Come. I seh big and grateful, man. I seh yuh bumbo, mi kill yuh wid lick, yuh know. Yo, seh pig vex. Man, no, bredda. Man, nuh want yuh touch mi now. Pussy clap, bredda. Boogie, you see the, see the down a song. Hold on, man. Hold on, block. No, I say do Johnny. Hold on. I say do Johnny. Oh, yo. I say do Johnny. Oh, bumbo claat, sick man. Hold him six. Pussy. Beat you. What? Pussy. I binky beat you. I binky beat you. Watch it. Watch it. Watch it. Come on. Watch it. Hey, six. My dear, song could be. Six. When you say one shit. Yuh nuh memba di, when yuh seh one shit. No, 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 mek him calm, mek him calm, mek him calm, mek him calm. Memba di song could be on. Mark calm, mark calm, mark calm. Fire, fire. Yo. A six, yuh know. No, mi nuh know six. Six is real. Bros, bring mi man. Bill and none? Brother, mi seh. Bill. Relax, man. Yo, tell him, man. Talk to yuh ear. Yuh fuck up. Yuh fuck up. Talk to yuh ear. Yuh fuck up. Bumbo, come out a road. Yuh fuck up. Talk to yuh ear. Yuh fuck up. Come out a road. Watch it now. Yuh see di young song could be. Don't play with mi, seh I come woman down with 548 on him night, look for that bumbo claat. I'm down some fuck you up in a little boy. No boy cap, man. A yuh weh waan kill pussy. Yuh weh waan kill pussy. We nuh want no friend from yuh, pussy. We nuh want none from yuh. We nuh want no friend from yuh, pussy. Pussy, a likkle calm mi weh a gi yuh, batty boy. Calm mi, we a go calm mi, yuh pussy, 'cause yuh love free rum. Yuh cyaan cut no man pussy. Andrew, a yuh mi come bout, yuh know. Mi not even a seh mister, for yuh nuh deserve it. Yuh see di JDF and di JCF, dem owe mi apology. Yuh see dat house yah? A 45 year mi have fi mek up dis. And dem come yah 13 a December 24, come mash up mi house. All now nobody nuh fix it back yet. So di JDF and di JCF owe mi an apology. And mi ready fi dem now. Government fi treat di people dem right. Treat dem right and let dem live a good life. Everybody seh yeah, yeah, yeah. Government fi treat di people dem right. Mek di youth dem go a school free and get bright. Sing yeah, yeah, yeah. A people mek mi know seh dem tek wi fi fool. Dem nuh want our pickney fi go a good school. Dem siddung pan chair and waan gi wi stool. And di simplest ting dem a tell wi fi cool. Government fi treat di people dem right. Treat dem right and let dem live a good life. Everybody seh yeah, yeah, yeah. Government fi treat di people dem right. Mek di youth dem go a school free and get bright. Sing yeah, yeah, yeah. Every day cost a living gone up. Every day light bill gone up. Dem never tell wi bout Zika virus. Dem never mention N1H1. Dem never tell wi bout chikungunya. That's why nuff a dem wi nuh trust dem round yah. Government fi treat di people dem right. Treat dem right and let dem live a good life. Sing yeah, yeah, yeah. Government fi treat di people dem right. Mek youth and youth go a school free and get bright. Sing yeah, yeah, yeah. So Short Man, weh yuh a go dis a whole tree yah? Mi a cook some food, man. A country mi deh, yuh know, man. Show people weh mi a do yah. Show people weh mi a do. One whole tree yah, yuh a carry fi go cook? Yeah, man. Mi a cook some food, bro. Yuh show people weh mi a do yah. Mi a mek yam meal and mi a cook some food, yuh know. Mi a tek a likkle break and cook some food. Okay. Yeah, man. All right, sir. All right. Oh. Yes.